الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء وآل كل وصحب كل وسلم. رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ХӀанз дола Къуръана дийцар Дала вахданна, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салам-маршал хилда цунна. Дала ший элча вайташ Мухьаммад пайхамар, вай пайхамар Даьла. Даьла, Даьла, ший шоаш тусара хилда, вай махтари устазаш Даьла. Даьла, ший устаз болга башан къинтӀера бакъдолча аьлча дийриг. Вай бусалба дин роза, ер Даьла дийхар, Даьла сагӀа михин. Дала ший къахетамца цунна мух мел бе сагӀа, со оз бахьан бе муридаш, ший везан он дахлаш, вай ахриш вани, Дала хьалха йоаккхийла. Хьати бари, Дала даш лакхдолда, мух со йоаккхийла. Дала ший къахетамца Цхьа секунд, цхьа минот, вала хьалвала йиш, дӀаваха веза, яха яьнна еш. Ламаз далар, марха далар. Е тоба дукха езаш, укх тобанца дешам болаш. Яхар еш. Къаьстта дагулча, Ахьмад Меяхсара, укх йиший дезала, укх йиший воӀа баркал ала ловра со. Шийна Ӏодеш, ший дезалхочун чӀоагӀа укхун гӀулакх даьр, дапасне даьр. ДӀавахар, йиша вахар, йиша яхар, ший даь хӀама долаш яцар. Амма ламаз, марха дола нах чулестий, цар лерхӀам болаш хӀама. Укх дунен мел долча хӀамал дика дола хӀама долар хьона. Комаьрша яр, бусалба нах дукха безаш яр. Укхаза мел веначоа, Даьла веза, устаз, Даьла салам. Дала эшаш долаш, Дала могаш долаш, маьрша долаш, шоай дезалаш дийла деш, дукха шоаш Дала доахадолда. Са яхаш дола хӀама тӀера йолаш, иштта дӀачукхессаргья. Укхун йиша Ӏашат, укхун йиша воӀ дена Руслан, йижарий, мехкарий, ер вундур, атта хӀама ца деш, дика махьжар хул. Дика къурций, хӀама, билгил ханаш гу, цхьабола нах а бувц. Цхьа минута, цхьа секунда е къурций. Духхьал дийхьа, укхо эхь яж дийхьа, ахӀу валаш, укхо дийхьа, ер елаш, йолаш. Иштта дийхьа, укхо тӀера бой дийхьа, йижарий, йиша мехкарий. Йиша воӀ, иштта укхун хьажа сакхун бел. Дала ягӀа, йиза моттиг Дала ягӀа йойла. Ер бахьан долаш орцах мел ваьннача Даьла раьза хилва, далла Дала эшам долда, Дала ший тӀехье дезалда. Дала ялсмала ахлуш йойла. ТӀехьа тохалуш вайна долда Дала. Шин машен хьабахар ду му. Ама.